La planta llamada Hibiscadelphus woody fue redescubierta en una pequeña colonia de 3 individuos que crecen en un acantilado vertical en una parte remota del Valle Kalalau de Kauai. La región del acantilado es conocida como un punto de acceso a la biodiversidad de las islas hawaianas, donde la mayoría de las secciones son inaccesibles para los humanos y las cabras, que a lo contrario representan una amenaza. El Hibiscadelphus woody crece como un arbusto o árbol pequeño y produce flores de color amarillo brillante que se tornan de color marrón a medida que envejecen. Las flores ricas en néctar probablemente son polinizadas por aves autóctonas como el amaquiji.